nalunngisasigit ukioq manna Taseralimmi ukiuni qulinngortorsiorpoq, tamannalu suli nalliuttorsiutigivarput, nuannaarutigivarpullu kommuneqatitsinninngaanniit maanga tikisitsisinnaagatta. Anersalunnguit Nuku, malunnguit. Sungiusimasuugakku oqalorujoorneq. Taava taanna aallaavigisimagunarlugu ilama piumaffigisalernikuuaanga aallarteqqammerlutali. Oqaluttorisarniarlunga. Aamma taanna ingerlatiinnarnikuuarput aallarteqqammernitsinninngaanniit. Tassa oqartarput ilaanni ikasarluta. Oqalutsi imaluunniit oqaluttartoq. Ilissinnut tusartitassaqarpugut. Uagutsinnulli erinarsoqatigiittut erinarsortakkatsinnik annerusumik erinnagut pinnagit unnersiutigisassarput, unnersiutigissavarput. Tunniukkusutarali una angorusuttuagarpullu. Taallat atugassatta ilaanik oqaasinnguamik ataatsimik uummammiuliisimagutta uagutsinnut tuppallingaassaaq. Tassa unnersiutiginninneq uanga paasinnittaasera imaappoq erinarsoqatigiit kikkulluunniit atuisarput unnersiutiginnillutik. Taava tassa unnersiutiginninneq immikkoortinneqakajuttarmat imaalillugu paasitikkusunnarpoq. Uagut inuunerup nutaap oqaluffiani paatsoorneqakkajuttarmat erinarsoqatigiunngilagut. Tassa kisianni uagut soqutigisarput aallaavigilluinnarlugu erinarsortartuuvugut. Ukiulli taakkua kingulliit tallimat ingerlaqatigiinnitsinni unnersiutiginnissutit nassarlugit angalasalernikuuvugut. Tassa nipilersoriaaseq, nipilersuutillu atorlugit, taallanut naleqquttut erinnat saqqummerartut atorlutigit nipilersugassiaq atugarisaleratsigu. Tassa unnersiutiginninneq taamaalilluni naatsunnguamik oqaatigilaarpara. Ulluinnarsiutit erinnat nalunngereerikkagut apperiaannaasarpagut kisianni una salliutinnerullugu massakkut ingerlatarput, unnersiutiginnissutinut tunngasut taakkua ingerlatatta pingaarnersaarimaat. Nunamilu eqqissili. Aasakkuunerusoq ima nammineq angallatigut aallorlugit aggersarneqaraangatta orniguttarpugut. Taava ukioq manna assut angalangaatsiavippugut, Danmarki, taavalu Nuuk, aamma Sisimiunut marloriarpugut, una pisoq kingulleq ilanngullugu. Aaqqissuussarpugut, tamatta suliffeqaratta kisianni tassa imaat qinnutigisarparput soorunami suliffitsinnut angalanissarput. Aamma aaqqissuussigaangatta sapinngisamik Frederik nalaaniitinniartorujussuusaratsigu. Taanna aamma manna tikillugu iluatsittorujussuusarami. Tassa maaniillattaarpugut, uanga ilagaakka marloriarlunga maaniippunga, maaniippugut aasaq. Kisianni Jens Gustav ilaniluunata taava tusarnaartitsiartoratta ukiarmi. Tassa maaniippugut aamma nuannersorsuarmillu tigulluarneqaqaluta tusarnaartitsilluta. Qaaqqusisut aggersaasut aallaavigakkajuttarpagut piffissaq suna uagutsinnut atortinniarneraat, taava taanna aallaavigalugu sulinngiffeqarnissat. Qujanartumik aamma suliffigut tapersersuillutillu pigamik taanna assut nuannerpugut uagutsinnut. Angalasaraangatta uannut annerusumik eqqaasarpunga uannut pinnanga. Oqaasinnguamik ataatsimik tunisiguma atukkatsinnik suunnguugaluamilluunniit nuannarissallugu. Aamma taanna attattuarpara angalagaangatta tuppallernartaqaaq taamatut qinnuiginnittunnguit aggersaasunngooq pileraangata, tassa angalanerput ukioq manna sisamassaat eqqaamanerliorpara, taakku ukiup ingerlanerani maannakkut nallerparput. Qilammiut ilaarlugit pallorfigissavaat. pilluarpasipput, kialami tunineqarami. Meeqqat, meeqqat, juulliaraq pigivarsi. Juulli, juulli, tussiartoqarpaluppoq. Juulli, juulli, tussiartoqarpaluppoq. Meerannguit tussiarpalupput. Inngilinnguit peqatigalugit. Meeqqat, meeqqat, juulliaraq pigivarsi. Tassa ilutsinni taalliortoqarpugut. Aamma qangali taalliorujortarlunilu erinniorujortartoq. Oqaatigissavara Jens Gustav akunnitsinniippoq uani massakkut ualermanna atukkatsinnik arlalinnguanik taalliortoq erinniortoq. Aammali ilaqarpugut unnersiutiginnissutinik atuileraangatta aataannguartarput, tassa Sommer Tønnesenip aamma taanna taalliorlunilu erinniortarpoq. Aamma Nuka Tønnesen taalliorlunilu erinniaqarpoq aamma unnersiutiginnissutinik CD-liarisartakkatta ilaanni imaqartitsisartunik. Tassa arlariinnik peqarpugut. Erinaateqarpugut, arlalialunnguanngoreerput erinaatigut. Taakku saniatigut erinnat nalunnginneqartut nipilersuutitalilaarlugit atortalernikuuvugut nuannequtaasaqaat. Nutartererusunneq aammalu nutaarsiassaqartitserusunneq angorusuttuaannarparput. Aammali qilanaarutigereerlugu oqaatigisinnaavarput Maniitsormioqatigut tusarnaartilerutsigit ukioq manna kingullermeerluta tusarnaartitsinissatsinnik. Aamma pissaqartereeratsigit nutaarsiassaannik aammalu nutaanik ilannguatta taallianik erinniaanillu. Juullimi qimasuttut inngilit qilammiut paradisimi aggiapput. Tarmut pillutik appipput. Massa saqqummernatik. Massa saqqummernatik. Juullerput qimaffiga tussiartoqartarmat ikku inngilik paarsisut. Imanarfik maani immap Jiisusi taanna pillugu tussiarput. Inngilik nuannaaqisut tussiutaat pilerput. Tussiutaat pilerput. Inngililli oqarfigai erseqqinasi: Takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniivoq annaassisoq David illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immussimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassui, Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik, naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu, eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Eqqississutitut. Nunarsuusuup sammassinngarnera. Maani inunni taamani nersornangaarikkutia. Jiisu tamatta pissarigipput inngilitoqatigaat. Juullimi tussiarput qimasullutik Husiannaqutsinnermit kunngersiaqqarpoq. Jiisusi nalaga maani nunamut maanga pivutit maanna nersugaalikutersuusoq Jiisusi pillugu. Hans Gustav Ilanilu ukioq 2010-mi aallartippugut taaguuteqarata. Taaguuterput taanna pileriartornera eqqaassagaanni ukiorpaalussuarni taakkuulluta erinarsoqatigiinni Inuusuut Nipaanni ilaasortatoqaavugut. Taavalu ilaasortaaffigiunnaarnerata kingorna erinarsorneq immaqa uagutsinni katatsikkuminaassimammat ilaqutariikkattami qanerisariillutalu aammalu ilisarisimasatoqaralluta. Tassa qatanngutigiit pingasuuvugut taakkunaniittut. Tassa nukarlersarput Jens Gustav taanna tulliartuullunilu, qataanneertuullunilu, qatitoortuullunilu taakku nipilersugassiartaalu immersugaralugit pisarpoq. Taava una marlulissap aappaa Tullikka, marlulissanik qatanngutigiinni tulleqarama. Taanna nukarleq ilagisarparput taakkunani erinarsoqatigiinni. Taavalu Ningaarput aamma marlulissap aappaa taanna ilagisarparput. Tassa taakkuuvugut ilaqutariit. Peter Levisenip Nuka Tønnesenip Jens Gustavillu tassa qatanngutigiipput. Taava uanga Nukap uia Sooma aataannguartarparput. Taanna ilaqutaraara anaanama illorigamiuk. Immitsinnut naapittaleriaratta novembarip qaammat aallartereersoq ilagisinniisaasa aaqqissugaannik ilia oqaluffiani juullimut tusarnaartitsisoqarnissaanut arlannguarput katersuunnitta ilaanni oqarpallattoq: Soormi misilillugu juullimut tusarnaartitsinermut peqataagutta? Tassami erinarsoqatigiinniittut oqaagatta pinasaarata tamaannatta immaqa qiiammerpugulluunniit peqataarusuummingaaratta. Taamaaleriarmat suumi atussagatsigit allattoriaratsigit saaffigisassaq sumiittoq nalunnginnatsigu nukarlersarput Jens Gustav taamanikkut una Peternnguaq Peter Lyberth Josefsen taanna suli ilanngutiinngikkallartoq. Taanna nalunaariartortittussanngorparput Jens Gustav. Taavalu Jens Gustav nalunaariarami atugassagullu tunniullugit. Taamaalilluni naammassivoq uagullu juullip tusarnaartitsinissatsinnut piareersarluta. Taava aqagumut juullimut tusarnaartitsinissaq qallisoq ilia oqaluffianukarusummeriaratta piffissaq kingulleq sungiusarfigalugu. Aa, matuersaateqarpunga. Tappikunngariaratta. Ammaannartoq qujanartumik. Taavalu iseriatta piareersarsimavoq soorunami aqagumut. Issiavinnullu aqagumut pilersaarut taanna ullup ingerlanissaanik imaqartoq pappialanngorluni naqitanngoreersimavoq. Taava ilatta takuvaa misissukannerlugulu. Wow. Taaguuteqarata saaffiginnikkatta pileriallaripput akornanni programmi taassuma Jens Gustav Ilanilu. Wow. Tassanili aallartippugut. Erinarsoqatigiittut Aatsaannguaq atukkatsinnik erinarsoqatigiittarneq annerusumik aallullutigu. Ilaqutsiorlutalu pileratta, meeqqiorlutalu pilluta. Taava inuusuit nipaat sungiusaqatigiittuartarnikuuvugut. Taava piffissaq annertooq atortaleratsigu. Taava isumaqatigiissimavugut, nå, tassa naapillattaariarluta angerlarsimaffimmi pinnguaatersornerit ilaqutariittut ingerlallugit erinarsorujuullattaarlutalu pisaleriaratta. Nå, angerlarsimaffimmi naapittaliinnariartut taakkuulluta. Taava tassa aallartippugut. Eqqaaginnarlugu sumiissaagut ilaanniluunniit immaqa isaannatsinni immitsinnut paaseqatigiingajattarpugut, tullissaani sumiissaagut, tassa katerisimarujoortaratta ataatsimuuvaluttarlutalu. Tassa ataatsimuunngitsoorneq sapertaratta nuannertaqaaq tassa. Taakku ammaffigeqatigiit ingerlanerput. Tassa taakkuujuaannarpugut. Suu, arfineq-marluulluta. Ataatsimoornialermata peqataaqqaanngilanga taava julekoncertimut sunaaffa peqataanialerlutik sungiusaqqugamik. Taava tassani aatsaat peqataalerpunga sungiusaannaraluarlugit ilanngullunga tassanngaanniit. Erinarsoqatigiinneq ilaasaraluarputit ilaa? Suu, tassa inuusuit nipaat massakkut sungiusagaraakka. Uanga tulliugama taava erinarsoqatigisartakkagut pikkorinnermik, erinaginnermik, tulleerfigalugit nuannersorujussuugami. Taavalu piginnaasaqaramik nipilersuutinik assigiinngitsunik peqatigalugit nuann' tuppallernartorujussuusarpoq. Atortakkagut aamma eqqarsaatigalugit nuanneq. Immissinnut ittooripalaarasik sungiusartarlusilu angalagaangasilu immaqa immissinnut aliikkusersorluartarsimassaasi. Assorsuaq tassa nuannisartaqaagut immitsinnut qanorsuarluunniit pisinnaavugut. Tassa nuannisaqatigiikkutta taanna pingaarneruvoq. Nuanneqaaq peqatigalugit ilakka. Aamma unnersiutiginnissutit atortaratsigit ulluinnarsiutillu. Akunnattoorfeqannginnami ilarsuakkat peqatigalugit nuannersorujussuuvoq. Ilarsuatit. Ilarsuakka. Suu. Pikkorinnermik. Ingerlareerluta piffissaq taakkua ukiut pingasut ingerlareersut. Allamut saasalaarsinnaanissaq eqqarsaatigiummersimallugu saaffigaatigut Jens Gustav gospelерpalaartunik appisimaarsinnaanut immaqa eqqarsaatigisimallugu. Aammami tulluaqigami. Taamaalilluta aallartikkiartorparput nipilersugassiartalerlugit erinarsuutit atugannaarilerlutigit. Taavalu maannamut ukiut tallimassaanni taanna ingerlapparput. Mikrofonit atugaaraagut ilaanni ippiginiarneqartaraluarput kisianni sungiussimavagut aamma atussallutigit. Erinarsoqatigiit allat annerusumik mikrofoneqaratik sassakkajuttarput. Kisianni uagut atugarilersimavugut oqartutalu gospelерpalaartumik kalaallisut erinarsugassianik aamma sassartitsisarusulluta. Taanna angallatigingaatsiarparput eqqaavara ammaagatta uannut pinnanga unnersiutigisassarpullu unnersiutigisigu. Tassannga aallartittoq assigiinngitsut nunat tikittalerpagut. Qeqqata Kommunia tamakkingajaaveqqavarput Itilleq Sarfannguullu kisiisa amigaatigaagut. Kujasinnerpaaq angunikuuarput Paamiut nammineq umiatsiaat atorlugit. Nuummiittaqaagut arlaleriarluta Nuummilu immiussat aamma immaqa arlassi nalugunanngilaat. Aammalu Danmarkimut upernaaq angalaqaagut annerpaaq Jens Gustav ilannilu akileraluaraat ilannguattalu. Pissarsingaatsiaqaagut Danmarkimiinnitsinni kalaaleqatinnguagut sassarfigalugit atuiffigisaratsigit. Nuannersorpassuarnik misigisaqarpiarput sapaatip akunneri marlungajaat Danmarkimiikkatta. Københavniminngaanniit aallartilluta biilinik minibussinik attartoratta tappavunga Aalborg angullugu ingerlaarujoorpugut piffitsinni tusarnaartitsiarluta. Tassa Jens Gustav ilanilu maannakkut aallutarilernikuusaa unnersiutiginnissutinik sassartarneq. Anaanatta naagutsigu oqassagaluarpoq: A, ila, a. Tassa nukarlequnni taamaaqattaaramiuk. Anaanatta aamma kikkunnguugaluit inuulluaqquai. Tusartut tamassi qimasussaqaasi inummut annassisoq pillimimi. Taanna tamassi annaffissararsi ilissinnut inuuvoq, tassa tunissutaavoq uppertut pissararsi inoqqullusi. Tupinnarpoq manna nersuutit inaanni inunngorpoq Kuutitta ernittua. Pilluta taanna aqqarpoq qilaammi uatsinnut inuuvoq tamatsinnut pissaavoq uppertuusi pigaarsi inussallusi. Qujalluta manna tussiartataava qilaa pinngilisut nuannarluta. Pinngilitinnaa nalannartigaarpat tamaanga tikiuppoq qannassutaalereerpoq. Savigeqakkit uatsinnut aamma inunngorami. Tarnima maanna qimmattaatigaatsit uatsinnut inuuvoq ilaqujanangaarpoq uppertugut tamatta nuannaaqisaq. Uatsinnut inuuvoq ilaqujanangaarpoq uppertugut tamatta Taserali pissangatiginikuugatsigu, tassa qaqugugaluarnersoq takkuttussaasoq nalunnginnatsigu, aamma sillimmartaarfiginikuuarput. Kisianni ualimut misiliiartoratta aallartinnginnitsinni, qanoq nipiginnartigisoq ingammik uagutsinnut naleqquttunik atortoqarluni. Nipiginnartigisoq qanoq paasigatsigu pissangatigiinngitsuunngilarput, assorsuarlu ini tamakkerluni nipai assigeqqissaamik tusaasinnaariaratsigit assorsuaq nuannerpoq, tusarnaartitsivikkuminarlunilu. Erinarsoqatigiittut taamatut mikrofonersorluni atugaqarluni. Taseralimmeeqqaarpusi siullermeerlusi qanoq misigivisiuk ualeq manna? Tassa tungaanut piareersarnitsinnut pissangakujunnerit pigamik. Taava imaluunniit scenemut qaqigatta assut inuit isigilerlugit nuannertarami. Taava nuannisaqaagut. Nuanneq tuppallernaqaaq inupparpassuit taavalu qujaniarrattut. Nuannersorujuk. Nuanneq misigisaq nuannersuaarpoq oqiliallannarluni tunniussaqartutut misigaluni angorusuttuarlutigu kiisami angullutigu nuanneqaaq. Naatsorsuutigikannereerparput taamatut inuussutigisinnaanissarput. Tusarnaartitsineq naammassimmat uanni assorsuaq oqiliallannarpoq aammalu tuppallernarluni. Paasilerakku inuit ornigullutik eqitaaralutik assammittarlutillu pilermannga qamuuna attorteqqaqaanga aammalu naammassillugu misigalugu ilumut angusinnaasarput anguniagarpullu angoqarput. Tassa tuppallernaqaaq assorsuaq aamma uanni nukittorsaataaqalunilu. Ulloqaasoq iterfigisanni eqqaavara naanagara. Tassumammi ullormi nutaami atorumakkannik tuneqqimmanga. Qujassutsinnik pullartitsissaanga. Tunniussat inuuneq uummat pillugu. Eriagaara tunissut ilinni. Paarissavara ullumi. Ikinngutikka paarilluakkit. Sernigikkit inuunerini. Asagakkit nuannarigakkit. Tassiukkit ajunngitsumut. Aamma taakku nuattulli aamma ullumi inuuneq aallarnermassuk. Tamavisa assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Ilaquttakka paarilluakkit. Ullormi atugassaasumik. Ikioqquppata ikiukkit. Isigaatsimmi taakkunnguit. Aamma taakku tunissut ilinni aningaartoq inuuneq aallarnermassuk. Tamavisa assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Tunniuppakka paarigigit. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq Taseralimmiut aaqqissukkassinnik nuannersumut aammalu Sisimiormiunut tigulluarneqarnerput tuppalliutigeqaarput. Nuannisaqaagullu aamma maaniinnitsinni juullisiorluarisi. Tamaavisi tamassi juullisiorluarniarisi ukiumullu nutaamut iserluarisi Jens Gustav Ilanuluminngaanniit sinnerlugu.